Aquí estamos adentro en la sala y tenemos una sidra que vamos a destapar al rato. Ah, ahí está el Alex bailando con sus picos. Vi que hice hace rato con así en la casa, ¿qué pasó? Tiró un pato que estaba colgado en la pared. Manda saludos a Don Tachis. ¿Un Tachis? Y aquí pusieron esta cama. Pusieron esta cama porque al rato nos vamos a quedar aquí. Porque esta cama estaba arriba. Y ahí va el Oscar. Ahí va quién. Este piso es como el que vamos a poner. Luego les vamos a hacer un antes y un después, ¿no? Remodelando la casa. ¿Está barato? No, está bien caro. Ajá, se parece el piso que compramos. Hasta creo que es, ¿eh? ¿Tú? No, creo que sí es, tú. Se parece mucho. Como que lo siento, nada más como que lo siento un poquito más como con... No, más chiquito. Este es más chiquito. Sí, ¿verdad? De 30 por dentro. Nosotros de 33 por 33. No, 36. Ah, sí, 36. Y la escalera... A ver, vemos... Oye, esta también está derecha, mira. Tú. Esta también les quedó derecha a las rayas. Bueno, menos... Ah, no, sí. Está grabando. Ya somos youtubers. Saluda. Saluda. ¿Ya? Ya. Ahorita les vamos a comprar. No, a grabar comprando bombones. ¿Sí? Sí. Vamos a comprar los bombones para la fogata. Báilale. Ahorita vamos a comprar bombones para la fogata de al rato. Dueño del coyote. ¿Cómo? Dueño del coyote. Allá está el dueño del coyotes. Las bocinitas. Bueno, ahí grábalo, voy. Aquí se está cocinando pescado. ¿Se está cocinando qué? ¿Pescado? Ajá, pescado. Pescado. Bueno, nada más el caldo, ¿no? Y en la noche mi abuelita va a traer, bueno, en otro ratito, como en media hora, van a traer el pescado frito para echárselo a la cazuela. Me apareces. Y aquí van a poner la demás comida que mi suegro va a traer. Y aquí pusimos 8 días. hace 8 días el nacimiento, pero ahorita ya lo quitaron. ¿Dónde están las luces? Y la leña de la fogata está allá afuera. ¿Cómo? Aquí van a poner, aquí vamos a hacer la fogata. Ahí está la leña. Y la vamos a prender otro rato. Y aquí está el duque. Y otro ratito vamos a ir por los bombones. ¿Qué? ¿El duque nos está ladrando? No, vamos a la Simona. La Simona, ahí va la Simona. Simona, ¿cómo te sientes en este fin de año? Simonita. Simona. Saluda a la cámara, Simonita. Su carita, sus patitas. Simona. Está bonita. Simoncita. Simonita. ¿Ya me caminas sentada? No. Simona. Vamos a ver si hay zacate al terreno para la fogata. Ahí va Simonita, Duquecito.
Duquesito. Bien feliz. Miren. Así es como se ve. Así es como se ve las primeras horas del 2022. Ahora tú. ¿Te agarro tu pan? Estoy agarrando su pan a Lales. Lalesito. Simonita. ¿Estás bonita? Duquesito. Ay. Pero va a retehumear ese. Va a retehumear. Y están otros festejando. Y así es como se ve la casa. Ay. Oye, no, espérate. Es más allá la fogata, dijo que aquí no. Es más para allá, sí. Ah, va. Espérame, bueno. ¿Qué más para allá? Simona. Métele papeles. Ah, ya. A ver, dime dónde. ¿Qué? Ah, ¿aquí? Ah, está bien, ¿no? Allá. Ah, está bien, acá no. No quiere. Caliente para adentro. ¿Dónde? Yo digo que está bien porque no sienta el frío. Simonita. Feliz año, Simonita. Duquesito. Duquesito.
Rosario. Saludos. ¿Eh? A comer un pan. ¿Sabes de mi cara? No te estoy grabando a ti. Estoy grabando la fogata. Ahorita estamos haciendo la fogata, ya es 2022. ¿Eh? ¿El qué? Mana. Oye, ¿no hay zacate seco? ¿Cómo? ¿No hay zacate seco ahí? ¿Sacate seco? Ay, ni más que lo vas a ir a traer en medio terreno. Ah, la orilla. No. Vamos a por más varas. Vamos por más. Dice aquí, mi amor. No es cierto, no le crean. Por mi vida. Por tu vida. Uy, ya me morí. Pues a Dios gracias, a Dios nuestro Padre Eterno, gracias que nos ha dejado salir este año y empezar este. Esperemos que pues, nos deje todavía otros años más de vida para seguir conviviendo, seguir viendo la familia y pues tratar de llevar a cabo nuestros proyectos que nos hemos fijado cada uno de nosotros. Padre, ¿me estás hablando? ¡Vamos! ¡Está viendo mis uvas! Mi abuelita. ¿Cuántos segundos faltan? 10 segundos. 35. ¿Sí? No, este no tiene. Mejor prendemos el radio para oír la hora del observatorio. Ese no falla. De aquí que lo... Vale la ¿Piensa que todavía exista? Una estación de radio. 30 segundos. ¡Fuerte! No te escucho. ¡Fuerte! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Salud! ¡Este año número 22! Salud por el año que se fue. Y hace unos 2, 3 segundos, casi están haciendo este 22. Ya me murió. ¿Qué? Es lo que le tienes es comer. Es lo que le tienes 0 horas. comer. Las 0 horas, ponlo. Las 0 horas. Palabras, ya nada más.
Es sábado 1 de enero del 2020. Faltan 7 días para que juegue el América. Apretado la boca. A ver, por fin te escuchamos. Sí, bájele. Ahorita dice, ¿a dónde hay más aguas? Otro racimo. Ahí está ya. Alcanza hasta acá. En primer lugar, quiero darle gracias a Dios que nos dejó terminar un año tan muy difícil. Pudimos sacar, cada día lo sacamos. Ay, Adrián, ¿cómo le subas? Les pedimos mucho que este año nos vaya mejor en todos los aspectos. Quiero darle las gracias aquí a mi compadrito, a mi familia. Estamos en su casa para esa convivencia. Usted deja convivir con nosotros. Usted nos abre la puerta de su casa, acá estamos a los molestias. Suegros, cuñados, suegra, gracias por acompañarnos, por estar acá, todo su apoyo que nos ha brindado. Alexis, Ari, ya convivan un poquito más, nos siento muy alejados. Compaitos grandes, ojalá Dios nos preste otros muchos años más.